To commemorate the fifth foundation day of the YTF, the organization leadership launched a series of social welfare initiatives across the state. In a notable act of humanitarian outreach, newly elected member of the District Council and YTF President Suraj Debbarma, alongside Takarjala MLA Biswajit Koloi, provided essential assistance to a local resident on Sunday. Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbai sabaya nini naithokma. Kolom twi bai muktwi hano kochom riwi kothoma swijak nini laibuma. Khano manjui kebengmungno norwi thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapnai. The leaders visited the residence of Gitarani Debbarma, a resident of Manichandrapara, to personally hand over aid. This gesture was part of the YTF's broader mission to mark its founding anniversary by addressing the immediate needs of the indigenous community at the grassroots levels. Speaking on the occasion, YTF President Suraj Debbarma emphasized that the Foundation Day is not merely for celebration but for reaffirming the organizational commitment to social service. Chini joto media songno, norok jotono sio, tini chini YTF ni fifth foundation day Bubagrani yak bai swnamjak YTF Sikla Bodol ni tini bisik ba kamani. Chwng khnaka agi bahaino chini ani bai, chini bukhukjwk, chini Gitarani. Bini nok agini simino hamyani khnao ani chwng yagulo. Chwng khnakheno bo actually chwngno kuno sobo saniya. Chwngno tin mar phainai, hai mar phainai bo kuno chwngno sobo saniya. Hai phano as a Tiprasa je Bubagra chwngno salbrum brum chwngno phwrwngwi tongo je chwng Tiprasa tei nijini dophani bagwi, nijini borokni bagwi chwng chubanani bagwi kok samani. Abo actually sa sanlai simi chwng chubanani moton ya hai se. Nini bwkha tong hang hang khe nwng abo haino chubajago. Aboni bagwi chwng tini bini nok hamya khnamani yagulo chwng tini bono uansukha je YTF ni foundation dino bono chwng kaisa bini nok pura full complete bono bebakno hisab khaiwi sara tin man hai bono tin rwphaimani. Omo hai khe chwng thanai bahaino ang tei swkang aro omo Manichandra Paran kwlai aro bo. Aro bahaino chwng chini khoroksa takhuk bini tin ekdom pai thangbai kha. Pai thangmani yagulo aphuru election time hinwi chwng chubana bo chwng chubai manya. Election paikheno loge loge no bono bahaino aphuru chwng tin pai rwkha. Omo bebakno chini o amchai nai tongnai chini honorable MLA bini naikol phang bai chini kwbangma leader song bai chini zonal ni vice chairman chini borok gwnang Dadulu omo hai khe kwbang borokni netritwe no omo hai khaijak tongo. Karon tang hindi chwng sob somoi no chwng naio kaisa kogo tongo hai se service to man is service to God hai se. Chini borokni bagwi chwng chuba khang khe abo Kaitor chubajakma hai. Abono uansugwi no chwng tini jaga jaga thangwi omo hai khe chwng je mansak jara ekdom needy, needy family. Omo hai tei kwbangma tongwi mano. Jara needy family rokno chwng bwskango je mansak jora tei chwng chubanai, obono chwng naio, karon Bubagra obono naio. Jephru nwng nini dophani bagwi, nini borokni bagwi, nini Tiprasani bagwi nwng gana bacha khang khe, i borok rokbo nwng bai sal brum brum tongnai hai se. Tini chini logi bai tongo. Nai nai di bini nok huk kwrwi jaja bo mwkhango bini rong phuljak tamoni bagwi tongthokma bagwi, Bubagra kwplaimani bagwi. Aboni bagwi bono bo chwngno kunu saniya phano chwng bini bagwi chwng muitu manwi, aboni bagwi chwng tini bono chubana phainai. Sir, nwng le tini nwng sak sak ni wngwi chubai manmani bagwi nwng bomo hai ma tongo bwkhao? Omo chwng actually sak sak ni bai khe chubaiya, chwng dol khe chubaio, omo jotono kha bai chubaio, chini oro jotono chwng kisa misa khe rwlaino chwng oro jotono chubalai. Obo ang niji bektigoto bo chuba mani ya. Omo chini foundation day ni mungwi chwng jotono khoksa khoknwi collect khailaino chwng bono bo chubao hai se. Am haino ang abono koinani muchungo tini no sal kaham salo chini o Tripura hasteni joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno chwng mohai kheno thansa ma tongnai hai se. Thansa ma tongnai, kaisa ma tongnai, baksa ma tongnai, kha ma longnai, poito kwrwk ma tongnai hai se. Omo hai kheno chini dopha phiyokjaknai Bubagrani bisingtwi, no doubt. Tei kaisa ang teibo koinani muchungo media ni bisingtwi. Norok jotono sio chini Bubagrani sak hamya. Sak hamyani bisingo chwng tini eto kuno aswk tongthogwi tongnani koi khe. Ang aboni sai chwng tongthokmani sai ang koinani muchungo public rokno, lukurokno Bubagrani bagwi norok je jani jani poito khaimani Kaitor, Isor, Bhogoban jotono no Baba Goria jotono no suri lai di ai di chini Bubagra sak kaham tongnani wngthung. Bo tamo hinba bo further treatment bagwi bo baireo thangjak. Bo oro kwrwi phano bo sob somoi chwng bono khao muitu mani chwng bini bagwi phaidi jotono pal baksa khe Bubagra sak kaham tongnani wngthung hinwi chwng bono bo suri lai nai se. Obono ani kok kwcharmung. Bwswk rok rw phaikha tin? Sanwi da rw phaijak na, sanya wino rw phaijak? Sanya wino. Hwnkhe bwskangni salrogo bo nwng omo hai khe nini nogo chukya rok wng tongkha nwng tei sanani bwkha rok da phaino. Ang ba bui sere nam phungjakha. Ani mung khe? Gitarani. Obo twma para hwnjak? Munichandra. Bo bisi khopjak obo khe? Kolaibari. Kolaibari bisi. Jampuijala. Reported by Raju Jamatia from Jampuijala, Chini Khorang.